So größet mir se Poco, wenn do satz. Seco Pilsner, pfui Deiwi. Diese Brühe. Und die Scheißerei. Do kriegst du a lot die Scheißerei, wenn du uff die Schöttel schaust. Muss a gröndlich Bier sei. Pass uff, Waffenbasar do vorn. Sepoko do hinten. Mir fahren. Solang Speid hab ich, kann nix passieren. So, wie schaut's aus mit der Patrouille? Meistens is nicht weit. Ja, sieh du, ha? Die führen sich schon wieder uff. Ja und, was is do los? Eine Motorrauferei do, ja? Haben Sie schon die Warte liegen? Wo denn? Jetzt links. Wann geht's aber los, du? Der brennt die Autobahn. Geht weiter, ne? Oh Gott, wie geht das? Mein Gott, die haben mich auch. Allein mit drin. Also das Ding, ich kann ja wirklich nicht mehr. Ich glaub, der hat noch en kleinen Afrika-Cola. Ich mein, ich krieg ja bald. Das legendäre Sepoko. Wie oft war ich do schon drin? Aber irgendwelche Koffer find ich schon lang nimmer, gell? Ich glaub, die restlichen sind ein bissel besser versteckt. Ach so, war das wieder. Sepoko mit dem Grenzzaun. Oh, heilige Sepoko. Grad das letzte Mal bin ich von der linken Seite gekommen. Hier, geh mal her, Basten. Der hat den Werfer der Raketen. Na, oder nicht, schön, ein Sniper. Du, geh, Rotbur. Also drei sin schon gefunden. Und sie fielen wie die Fliegen. Also mit der Sniper bist du übermächtig, gell? Du, geh los, den linken. Sepoko, wie schaut denn aus? Habt ihr was auf Lager? Also, wenn er nimmer trommelt, dann lebt keiner mehr. Der wollt e Rasur haben. Ja, pass auf, was haben wir noch? Der Greaves und seine Helfer. Onkel Greaves, wo bist denn du? Der hängt im Boden drin. Ja, Ruhe is. Der steckt den Kopf in den Sand. Vor lauter Angst. Greaves, Baby. Bist du da drin? Der is hie. Also, der trommelt noch. Wo hat er seine Helferlein? Diese Säcke. Also im Grunde muss ich grad alle abknallen. Man muss sie grad alle erwischen. Scheiße. Wo sind die alle? Wenn ich noch e bissel Zunder geb. Vielleicht scheichen se auf, die Buam. Was ist das für eine Bude? Wen haben Sie gesprochen? Soldaten, Hauptleute, Dorfchiefs, alle, die rangingen. Der Greaves. Sie machen einen Fehler. Es ist noch nicht zu spät. Drehen Sie sich einfach um und gehen Sie. Also der Plan war umbringen. Also leg um. Kann ich nicht aufhalten. Aber denk nach. Tot kann ich dir nicht helfen. Du musst dich entscheiden. Gegen wen willst du kämpfen? Gegen mich oder Keefe? Ach komm, hör zu. Ich bereite alles. alles vor. Ich klär das mit den Wachen. Pass auf, Mann, was machst du jetzt? Scheiße, Junge, das ist die Chance. Du spazierst. Entweder eliminieren oder nach Port Selao. Einfach in dieses Büro und bläst Kipo den Schädel weg. Ich kann dir helfen. Du kannst mir helfen? Dann gehn mer nach Port Selao. Dann räumen mer do mehr auf. Die haben's eh nötig. Er hängt do drin schun. Zwischen dem ganzen Dreck. Gehst du gleich mit? Ja gut, ich geh, schau mal. Du kannst ja neikommen. So, jetzt wird's wieder zurück nach Port Selao. Ein ewiges Hin und Her, gell? Und, es war weit. Aber die Schichtel hammer. Was sagt er? Was rumpelt do? Eine Rumpelkarre. Wir fahren jetzt in die andere Richtung. Rechts herum. Ja, durch hier. Ich hab mich gleich mit zusammengefunden. Pass auf. Ich kann dich nicht aufhalten. Der wollte den Abflug machen, haben wir gesagt. Du musst dich entscheiden. Gegen wen willst du kämpfen? Gegen mich oder Kipo? Ja, ich weiß schon, Port Selao. So weit bin ich grad nicht gekommen. Ich klär das mit den Wachen, kein Problem. Scheiße, das ist die Chance. Du spazierst einfach in dieses Büro und bläst Kipo den Schädel weg. Ich kann dir helfen. Da war der Frankie kurzzeitig mal verwickelt in einen Verkehrsunfall. Passiert, gell? Passiert immer am meisten, wenn du speicherst. Alter, wie ist das gegangen? Auf C. Schau, den ballern wir noch. Da hat er meine Karre zu Klump geschossen. Toll. Da war ich vorhin dumm. Der ist noch mit drüber geradelt. Port Selao, jetzt gib ihm. War das der richtige Weg? Oh Gott! Ja, das hat sie doch. So ist es wohl. Moment. Der Granatwerfer. Und mit dem Granatwerfer kann umgehen. Also am Frankie sein Tag wird es halt nimmer. Pass auf. Ich bin jetzt. Wo bin ich? Stimmt des uff de Korten? Weiß gar nimmer. Ich hab kein Plan, wo ich bin. Hab ich Feller uff de Korten, is uffgeschmissen. Ja, bitte, welche Sau war des jetzt? Du, geh. Du bleibst do. Hätt ich gesagt. Waffenbazar. Des is gut. Also, do bin ich, kenn ich mich aus. Ich heer die nächste Karre. Oder täusch ich mich? Aber wie gesagt, die Buggy um mich. Oh Gott, Höllenripp. Wo hol du hin? Wo geht weg, gell? Mit mir da mit. Durch die Savanne. Da bin ich richtig. Du, wie schaut's denn aus? Meine Waffen, sind die noch frisch? Passt, oder? Muss langen wie Porzellan.